Üçüncü ders. Википедияла мәкалә мөхәррирләү. Википедияла мәкалә мөхәррирләү катмарлы түгел. Әйтик, Ефрат мәкаләсенә лаек. Мәкалә өстендәге үзгәртергә, яки вики тексты үзгәртергә, яки бүлектәр янындагы үзгәртергә һәм вики тексты үзгәртергә төймәләре аша мәкаләләргә булган хаталарны төзәтергә мөмкин. Әйтик, Бұл үйлемді Ирақ үлдерінің территориялары бұйлап аға деген үйлемді үлдері аша аға деп жазырға мүмкін. Өзгертілге түймәйіне басабыз. Үлдері аша аға жаздырып бұйырға. Хата түзеттік. Эти узгертик. Узгертик. Дрыппа. Икинцин вики тексты узгерты ваша шлейк. Было срокта, сызге. Сызгин ихтибарыг заявит, а тиркел маган эти. Эмма лакин тиркел мэсилэ шлэрге было. Кара. Ау. Қарағыл, осылай, сыздырып құйырға керек. Бар еттігіз, қылды. Соңған үшінші дәріс тамам. Біздің мінен қылығыз, келесі дәрістерді де қарағыз. Бар болайық, бірге болайық. Құмыстар әлген.